belakhe hambai chini media friends rokno teibo nai tongnai joto takhok teibo uksono hamjama yafaru chini belakhe gotana hamya chung khana laikha hasteni joto lukurok nu khana laikha chung bahai ni chini ADC ni ngui boni tei discussion rok khailekha chini tiprasa tei rajyoni borok cooperative bank ni chakri runani bagui thanglai mani Jorahat Tezpur Guwahati o examination center phu ajaga thanglai mani prai data ekta data jorao gari accident wngkha bus accident wngkha wngmani yagulo theimanibो जों खोनाखा खरकसा थैखा होनो teibo 2-3 jon serious injured ICU o tongphu Silchar medical college o hairok hi जों खोनाखा teibo baksa hingke refer wngkha Guwahati o refer khaijak manibo gotna tongo hinui khonao proper information mayakho hingke baksa hingke discharge rojakha jara normal injured wngnai rok hingke discharge rojakha Guwahati ari Silchar medical college ni hingke chini MDC bo thangoi tongo borom ganang Direndra Deparma bo thangoi tongo jaga boni area ni theimani no nainani bagui Silchar medical college o teibo soba injured wngkha rok nainani bagui hingke chini ADC Haphang ni bwkhaktwi जों chini tiprasa injured wngnai rok no jara bank ni candidate tei boni jati gosti thangnai rok jaga thangoi durgotna o duljanai rok borno जों bahai khe chini ADC ni bwkhaktwi mahai jora hayao जों chuba manai boni bangoi bo kok salai tongo hani bangoi je injured wngnai nini boni takhok bukhuk rok borok bahai ni जों bai kwrwngdi जों borni loge belaiken kha khamjak borni nukhungni loge जों tiprasa ngui chini ADC Haphang जों borno kha khamai yapharo borni je thijanai borni nukhungo borni kha